Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. Aql-aɣ ihi di lferḥ, di talwit n Sidna Ɛisa, i aɣ-d-isemlen ass-agi yid-wen ad nesmeḥses i wawal-is. Tanemmirt Ɛebd Nnur, anṣuf yes-k. Tanemmirt a gma Yidir, ad s-nini tanemmirt i leḥbab merra i iwejden akka yid-neɣ tura. Aql-aɣ yid-sen ula d nekkni. Ihi ad neddukkel lwaḥid, ma nwali tasaru-agi i aɣ-d-teffeɣ d tebcira tameqqrant ara ɣ-d-yawin s lxir di lebɣi Rebbi. Amin, amin. Ass-agi ad nemmeslay ɣef wamek iburek Yeɛqub arraw n Yusef. Sin warrac i d-yesɛa dinna. Ad nwali ihi tawacult n Yeɛqub dima di Maṣer, amek llan ddaw leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ulac amdan ur nettmenni ara ad yili akka di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. D ayen i wen-nettmenni ay atmaten, ad ken-neɛreḍ ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa taggara n usaru-agi ad d-nuɣal ɣur-wen. Isṛayil yezdeɣ di tmurt n Maṣer, di tama n Gucan. Tamurt-nni tuɣal d ayla-nsen, dɣa sɛan-d dinna dderya s waṭas. Iɛac Yeɛqub 17 iseggasen di tmurt n Maṣer, issaweḍ di leɛmer-is 147 iseggasen. Mi iḥuss Isṛayil qrib ad yemmet, yessawel i mmi-s Yusef, yenna-yas: A mmi, ma tebɣiḍ ad yi-txedmeḍ lemzeyya, awi-d afus-ik tɛahdeḍ-iyi ur iyi-temṭileḍ dagi di tmurt n Maṣer. Asmi ara rnuɣ ɣer lejdud-iw, awi-yi syagi ɣer tmurt n Kanɛan, tmeḍleḍ-iyi deg uẓekka-nsen. Akken i tebɣiḍ a baba. Gall-iyi-d. Baba-tneɣ yuḍen mliḥ. Mmi-k Yusef yusa-d ɣur-k. Sidi Ṛebbi ihḍer-iyi-d di Luz di tmurt n Kanɛan. Yenna-yi-d: Tamurt-agi ad tt-fkeɣ i dderya-k ara d-yasen deffir-k i dayem. Tura, sin-nni n warraw-ik i k-d-ilulen dagi di tmurt n Maṣer, uqbel ad d-aseɣ ɣer ɣur-k, ad uɣalen am arraw-iw, am Ruban d Semɛun. Ma d arrac ara d-tesɛuḍ deffir-sen, ad ilin d ayla-k. Anwa-ten wigi? D arraw-iw. D wigi i d-yefka Sidi Ṛebbi. Qerreb-iten-id ad ten-barkeɣ, a mmi. Ur nwiɣ ara ad ɛawdeɣ ad k-waliɣ, meɛna s lebɣi n Sidi Ṛebbi, walaɣ ula d dderya-k. Ad ssutreɣ Sidi Ṛebbi zdat win lḥan lejdud-iw Ibṛahim d Isḥaq, Sidi Ṛebbi i yi-iḥudren seg wasmi d-luleɣ ar ass-a, ad ssutreɣ ad ibarek deg warrac-agi, ad sbedden isem n Isṛayil akken i bedden yismawen n lejdud-iw Ibṛahim d Isḥaq. Ad issefti leǧnas-nsen di ddunit merra. Tɣelṭeḍ a baba. D wagi i d amenzu. Sers afus-ik ayeffus. Ẓriɣ a mmi, ẓriɣ. Ula d netta ad yuɣal d lǧens ameqqran. Lameɛna d gma-s amecṭuḥ ara t-yugaren, yerna dderya-s ad d-ǧǧen aṭas n leǧnas. A mmi, qrib ad mmteɣ, meɛna Sidi Ṛebbi ad yili yid-wen, yerna ad ken-yerr ɣer tmurt n lejdud-nwen. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, nessaram belli iɛǧeb-awen usaru-agi i d-muqlem, i nmuqel yid-wen. Nwala lecɣal n Sidi Ṛebbi, nwala tawacult n Yeɛqub, amek llan di lbaraka n Sidi Ṛebbi di tmurt n Maṣer, ulamma d tamurt taberranit i deg llan, d tamurt i deg yuɛren imezdaɣen-is, lameɛna mi ara d-iger afus-is Sidi Ṛebbi, kullec yettuɣal yeshel ɣef wid yettkalen fell-as. D acu i tenniḍ a Ɛebd Nnur? D wagi i d ṣṣeḥ, d ttebcira sɣur Ṛebbi i ɣ-d-tusa am akka. Leɛtab ara yesɛeddi bnadem, Sidi Ṛebbi, ur s-iqqar ara Sidi Ṛebbi yemken yettu-yi neɣ ur iyi-d-iwala ara. D ṣṣeḥ. Meɛna leɛtab-nni-ines ad yuɣal ar tafat. U yerna daɣen leɛtab ara yesɛeddi bnadem di ddunit, yettsemma am akken d leqraya i t-id-isɣer i Sidi Ṛebbi. Voilà, ad yeǧhid, ad yesɛu liman-is iṣeḥḥan, ad d-yas wass baqi ara yeffeɣ si ddunit-agi. Meɛna asmi ara yeffeɣ si ddunit-agi, ad yekcem ɣer ddunit nniḍen ur nettfak ara. Kra n wayen ara yesɛeddi bnadem di ddunit ur yettaggad ara leɛtab-is. Imi yella gar ifassen n Sidi Ṛebbi, iɛuss-it-id, yettwali-t-id, lḥeqq-is di lxir dayem ad as-t-id-yefk. D acu ara tiniḍ a Ɛebd Nnur, ma fkiɣ-ak-d asteqsi-agi, ɣef wid yeqqaren mi ara yemmet yiwen dayen, ulac akkin kra n tudert? Aṭas nsell akka i yimdanen yeqqaren akka. Aṭas i iɣelṭen akka iman-nsen, lakin ma yemmet yiwen ad yuɣal ulac-it. Ad yuɣal am akken ulac-it, ulac tudert. Meɛna sani ara yuɣal, ur uminen ara belli yella wansa ara yuɣal ma yeffeɣ si ddunit. Ama ad yekcem ɣer ddula n Sidi Ṛebbi ur nettfak ara di ṛṛeḥma-s, ama ad yekcem ɣer wanda, ɣer lebḥer n ddnub. Anida yella leɛtab dayem. Voilà. Ayen i nettmenni i watmaten d tiyessetmatin d-yesmeḥsisen ad kecmen akk ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ɣer tgelda-s. Ad nuɣal tura ihi ɣer umezruy-agi n twacult n Yeɛqub yellan di Maṣer. Yenna-d Isṛayil yezdeɣ ihi di Gucan n tmurt n Maṣer. Ttarwen, rennun, uɣalen ɣef waṭas. Lqum n Sidi Ṛebbi yefti. Yefti, wala amek i sen-d-yettak Ṛebbi lbaraka, sɛan-d dderya s waṭas. Ulac tin ad d-yinin d taɛiqert. Uɣalen akk ttarwen akk, tulawin-nsen merra akk sɛant dderya. Deg uxxam-nsen merra yella lferḥ, tella taḍsa imecṭuḥen akkagi, tella talwit n Sidi Ṛebbi. Yeɛqub yezdeɣ di tmurt n Maṣer 17 iseggasen. Iseggasen n tudert-is merra, 147 iseggasen i iɛac. Dagi yefka-yaɣ-d, yeɛni, amek ara nwali amek yella Sidi Ṛebbi ɣef uqeddac-is Yeɛqub. Acu i tenniḍ, 17-agi iseggasen iɛac dinna, yesɛedda-ten d mmi-s, rrif n mmi-s. Yerna ulamma di lweqt-nni yuɛren aṭas, deg yella laẓ, nwala amek yesɛedda iseggasen ineggura, rrif n mmi-s, ur t-ixuṣṣ wacemma Yeɛqub. Ur t-ixuṣṣ wacemma. Dagi ad nefhem belli Sidi Ṛebbi mi ara d-ihedder ɣef lxirat-is, mačči ɣef laxert kan i d-ihedder. Meɛna dagi di ddunit nwala amek yesɛedda di tewser-ines, 147 n sna di leɛmer-is i yesɛedda, meɛna yesɛedda-ten di talwit, d liman di Sidi Ṛebbi, d lettkal, ad nini yesɛedda-ten ussan-agi beɛd 14-agi ineggura, yesɛedda-ten di lferḥ ameqqran. Amin. Akka. Meɛna ma d-yas lweqt ad yeffeɣ si ddunit, ad yuɣal ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, axaṭer dayem iqqar-d Ṛebbi, nekk, d nekk i d Ṛebbi, i d Illu n Ibṛahim d Isḥaq d Yeɛqub. Akka. Yeɛni nekk i d Ṛebbi n wid yeddren. Wid yeddren, mačči n wid yemmuten. Mačči n wid yemmuten. Akken. Amin. Isṛayil akken iwala taggara n wussan n tudert tusa-d, yessawel i mmi-s Yusef. Yenna-yas, ma yella ufiɣ lemzeyya ɣur-k, awi-d afus-ik ɣer seddaw tmeṣṣaṭ-iw, teggaleḍ-iyi s tekdit i wakken ur iyi-tneṭṭleḍ ara dagi di tmurt n Maṣer. Voilà. Acu i lmeɛna, acuɣer yeɛni ur yebɣi ara ad yettwanṭel di tmurt n Maṣer, yak akal d akal. Yebɣa ad t-yawi ar tmurt n Qenɛan ad imṭel dinna. Acuɣer, d acu i yellan di lbal n Yeɛqub imi yebɣa ad iruḥ ad yernu lejdud-is, mačči di tmurt n Maṣer i yebɣa ad yettwanṭel? D acu i yellan di lbal-is akka? Tella lmeɛna d tameqqrant dagi, axaṭer nekkni nufa-d neqqar akka kini, d ṣṣeḥ, neqqar-it akka, anda yemḍel bnadem d akal n Sidi Ṛebbi kif kif. Meɛna dagi tella ttebcira i yebɣa ad yefk. Sidi Ṛebbi asmi iɛuhed ixdimen-is, gar-asen Yeɛqub, ad sen-yefk tamurt-agi n Qanɛan. Ihi yebɣa Sidi Ṛebbi s yiman-is, wagi d lamer-is, yebɣa ad yemḍel di tmurt n Qanɛan, bac tamurt-nni ad teqqim, dayem ad tt-id-smektayen medden. Akken anda yemḍel Yeɛqub, ad d-qqaren di Maṣer. Akken ur tettun ara tamurt n Qanɛan, tamurt n lɛahd. Tamurt n lɛahd. Anda yemḍel Yeɛqub, akken atan di tmurt n Qanɛan. Dagi ma ad mektin, yettsemma mektin tamurt n lɛahd n Sidi Ṛebbi. Tamurt n lɛahd. Lɛahd n Sidi Ṛebbi. Ih, lɛahd n Sidi Ṛebbi ulac wa t-ittun. Akka. Dagi tella lmeɛna-s. S tidet, ini-as mi ara rnuɣ zedweɣ ɣer lejdud-iw, ini-as ad tessufɣeḍ tafekka-w si Maṣer. Ad yi-ternuḍ ɣer uẓekka n lejdud-iw. Yusef yenna-yas i baba-s, ad xedmeɣ ayen i tebɣiḍ. Ayen i tenniḍ. Yesgulli-t Yeɛqub, Yusef iseǧǧed zdat Yeɛqub. Nini sewhamen daɣen dagi ad nwali Yusef yellan d lḥakem ameqqran. Lḥakem ameqqran. Yellan ala Ferɛun i yellan sennig-s dinna. Ula d Ferɛun zemreɣ ad d-iniɣ ahat ma nṭil akkagi, ara am akken d netta i yellan sennig-s. Kullec ileḥḥu seg ufus-is. Kullec deg ufus-is i yella. Dagi atan yusa-d ɣer zdat baba-s, yenna-d dagi yettweṣṣi-t acu i ilaqen ad t-yexdem, imi yenna-d Yeɛqub yeẓra taggara n tudert-is ur tebɛid ara. Ur tebɛid ara. Lameɛna netta ur inḥegg ara Yeɛqub. Ur inḥegg ara. Amek akka ad mmteɣ, neɣ xaṭi-k, yella di talwit. D acu yettweṣṣi-t, ayen ilaqen ad t-yexdem, mi ara s-yeqfel allen-is akkagi, mi ara yemmet, ad yernu, ad yezdew ɣer lejdud-is. Yenna-yas, ad yi-teggaleḍ. Yernu daɣen sɛan lɛada dinna, mi ara yebɣu ad yesgil yiwen di zzman-nni, ad yerr afus-is ar ddaw tmeṣṣaṭ-is. Akka, ttusma ad iɛahed belli ad yexdem ayen ara s-d-yini. D ayen i yexdem dagi, yenna-d dagi, yesgulli-t, u Yusef daɣen yenna-yas i baba-s, ad xedmeɣ ayen i tebɣiḍ. Ayen i tebɣiḍ. Ad kemmleɣ lebɣi-inek. D ayen i nezmer ad nwali ɣer zdat, amek Yusef iquder lebɣi n baba-s Yeɛqub, yebɣan ad yettwanṭel, ad yernu ɣer lejdud-is di Kenɛan. Di Kenɛan, ih. Ini-as mbeɛd ayagi merra, ssawḍen-as-d lexbar i Yusef, i Yusef nnan-as, atan baba-k yuḍen. Yusef yiwi yid-s sin warraw-is, Manasi d Ifrayim, iruḥ ɣer baba-s. Dagi akken yesla Yusef belli baba-s yuḍen, d acu ara yexdem? Yewwi sin warraw-is, ur d-yenni ara yewwi tameṭṭut-is. Ur d-yehder ara. Yewwi sin warraw-is. Yewwi sin warraw-is, iruḥ ad iẓer baba-s. Xaṭer iẓra ɣur-s acu ara s-d-yini, ɣur-s lewṣayat ara s-d-yefk, neɣ lbaraka ara d-yesmir ɣef warraw-is, ilaq ad iruḥ. Ihi d wagi i d lmeqsud merra n Yusef, wakken ad arraw-is ad sen-tettunefk lbaraka-agi n Yeɛqub, ad sen-d-yefk Yeɛqub. Akka. Nnan Yeɛqub, ssawḍen lexbar tura Yeɛqub, nnan i Yeɛqub, atan mmi-k Yusef iteddu-d ɣur-k. Ini-ak Isṛayil isnejmaɛ-d ayen akk yesɛa, ayen akk i s-d-yeqqimen n tezmert, dɣa yeqqim-d ɣef wusu-ines. Ur yebɣi ara ad t-id-yaf iḍleq akkagi, neɣ yeṭṭes, lameɛna yebɣa ad ihegga-d iman-is, yezdi-d s lqedd-is, yeqqim-d ɣef wusu, i wakken ara yesteṛḥeb s mmi-s i d-yusan ɣur-s. Yeɛqub yenna i Yusef, Illu anezmar, iḍher-iyi-d di Luz di tmurt n Kenɛan, yenna-yi-d ad k-barkeɣ, ad rreɣ ɣef waṭas n yegduden, ad d-fkeɣ tamurt-agi i kečč akked dderya-k. Dagi tura nwala amek i d-yesmektay mmi-s uqbel ad yernu ɣer lejdud-is. Iɛawed-as-d i lweɛd-agi n Sidi Ṛebbi, yebɣa yettweṣṣi deg mmi-s Yusef, amer ad yettu, ulamma ur yettu ara, lameɛna Yeɛqub, ayen yellan deg wul-is, di lbal-is, yebɣa ad d-yesmekti mmi-s. Yeɛqub yenna i mmi-s Yusef: "Sin warraw-ik i ak-d-ilulen uqbel ad d-aseɣ ɣur-k ɣer Maṣer, ad ilin d ayla-w. Ifrayim d Manasi, am Ruban d Semɛun." Acu yebɣa ad s-yini dagi Yeɛqub i Yusef? Yenna-yas: "Sin warraw-ik i ak-d-ilulen di Maṣer uqbel ad d-aseɣ ɣur-k", yenna-yas, "ad ilin d ayla-w." Yettsemma sin-agi n warraw n Yusef, yenna-yas ad ilin d ayla-w, ad ilin, yeɛni, seg udrum. Seg udrum. Seg udrum n Isṛayil. Akka, ya. S dderya n Yeɛqub. Akka. Ma neḥseb mital lɛercat n warraw n Isṛayil, llan, ddan-d akka Manasi, d Ifrayim, llan si 12-nni, si 12-nni. Akka. Isṛayil imuqel-d arraw n Yusef, yenna: "Wa ten-ilan wigi?" Xaṭer yella iruḥ-as, yenqes-as usekkud, ur yesked ara mliḥ. Yusef yerra-yas: "D arraw i yi-d-yefka Sidi Ṛebbi dagi." Isṛayil yenna: "Qerreb-iyi-ten-id akken ara ten-barkeɣ." Voilà. Yesqerreb-iyi-ten-id akken ara ten-barkeɣ. Nwala tura dagi acḥal i tesɛa lqima d wazal n lbaraka i ttaken imawlan i dderya-nsen. Akka, d ṣṣeḥ. Voilà. Tesɛa lbaraka, tesɛa lqima tameqqrant. Tesɛa lqima tameqqrant. Dagi d ayen i ɣ-d-ismektayen ɣef dderya, acḥal i ilaq ad qadren imawlan. Imi Sidi Ṛebbi yessers-d lbaraka gar ifassen imawlan. Nwala dagi daɣen, teḍra-d yiwet lḥaǧa, Ɛebdennur, imi s-iqeddem arraw-is, Manasi d Ifrayim, akken ad ten-ibarek, yeḍra-d wayen ad d-yeḍrun, ulamma ur yesked ara mliḥ Yeɛqub. Yusef iqeddem-as amezwaru yellan d Manasi, iqeddem-as ɣer tama tayeffust n baba-s, Yeɛqub. Ma yella Ifrayim, yerra-t ɣer tama-s tazelmaḍt, iwakken ifassen-is ad d-rsen akkenni. Lmeɛna iwala baba-s ixdem akka, yessemgared ifassen-is. Yessers ayeffus-nni-ines ɣef umecṭuḥ, ɣef Ifrayim, azelmaḍ yessers-it ɣef Manasi i d-yezwaren, yellan d ameqqran deg-sen. Yewhem Yusef, yenwa imi ur yesked ara, d aɣelṭ i yeɣleḍ. Meɛna Sidi Ṛebbi i yesseddan ifassen-is am akka. Iruḥ netta, iruḥ akken, zeɛma ad ibeddel akken, Yeɛqub ini-as: "Xaṭi, kemmi." Ini-as: "Ilaq ad yettwakemmel wayen yellan d lebɣi n Sidi Ṛebbi." Yeɛni ibeggen-as-d belli yeẓra d acu ixeddem. Mačči d aɣlaṭ i yeɣleḍ. Lameɛna ayenni yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, yeqḍeɛ yakan acḥal uqbel ad d-kecmen maḍi ɣer ddunit. Akka i yella lḥal. Dagi ihi iwala Yusef, ur ikemmel ara s-yini ahat tɣelṭeḍ neɣ akka, yeǧǧa ad yettwakemmel wayen ilaqen ad yettwakemmel. Yeɛqub ihi iburek Manasi, Ifrayim, akken i as-d-yusa, akken i as-d-yenna Sidi Ṛebbi, ad ten-ibarek. Akken zdat baba-tsen Yusef. Dagi ikemmel ccɣel-is, ulamma almi d dqiqa taneggarut, ini-ak akken yekfa lewṣaya seg warraw-is, xaṭer ruḥen-d akk warraw-is, iweṣṣa-ten, mkul wa acu lbaraka i s-d-yefka, mkul wa acu, yessen-iten akk. Ulamma ur yesked ara, zemreɣ ad d-iniɣ asekkud-nni n tnefsit, lameɛna yettwali kullec. Ini-ak dɣa yuli ɣer wusu-ines, yemmut. Lamana tewweḍ bab-is am akken neqqar. Yekfa ccɣel-is akken ilaq, ur yugad lmut, ur yugad kra, yeẓra belli kullec yella gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ulac. Xaṭer tura dinna Yusef, axaṭer yeṭṭef lɛada-nni yellan n lḥeqq umenzu. Akka. Win akken i s-d-ilulen d amenzu, yebɣa d netta ara yawin, yebɣa ɣef uqerru-is ad sers afus-is ayeffus. Akka. Yeɛni ad yili d amezwaru. Akka, d ṣṣeḥ. Meɛna dagi Sidi Ṛebbi, netta i yeẓran lexbar n kullec. Netta i yeẓran kullec. Netta i yeẓran kullec. D win akken yellan d amecṭuḥ ara yilin d amezwaru zdat Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Daymi yessemxalif ifassen-is. Akka. Dayen ad nkemmel ad nẓer aṭas di lecɣal-agi. Nkemmel di nnuba i d-iteddun, xaṭer atan ur ɣ-d-yeqqim ara waṭas n lweqt, atan nag-d lweqt yettazzal. Ad s-d-nkemmel kan di wid i d-iteddun. Ihi tura, ay atmaten, ay yessetma, am wakken i d-qqareɣ, ad s-d-ɛiwdeɣ ass-agi, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, arut-aɣ-d neɣ tilifunit-d neɣ limal ceggɛet-aɣ-d, ad wen-d-nerr nekkni s lferḥ ameqqran. Yeqqim-aɣ-d kan wakken ad wen-nini leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa ad tili fell-awen. Amin. Amin.